Allah hepimize güç versin. 2017-2018 eğitim öğretim yılı ulusumuza, bölgemize, şehrimize ve okulumuza hayırlı uğurlu olsun. 2016 yılında iş dünyasına yön veren 50 iş insanı içinde yer aldı. 18 Mart Üniversitesi'nde işletme politikası ve girişimcilik stratejisi derslerinde öğretim görevlisi olarak görev aldı. Şimdi holdingimizde baktığınız zaman işte mobilya grubunda 1500'ün üzerinde olmak üzere şu anda direkt 2000 kişi çalışıyor. Ama 45 tane de atölye bize hizmet veriyor. Yani onlarla birlikte topladığımız zaman yaklaşık 4000-5000 kişi geçimini sağlayan bu aileyle birlikte 20.000 kişilik bir aileye ulaşmış oluyoruz. Dolayısıyla bu da bizi önemli ölçüde motive ediyor. Yine bir girişimcinin için önemli olan fırsatları değerlendirmek. 7 tane altın kural belirledim. Bu altın kuralları sizinle paylaşarak bitirmek istiyorum konuşmamı. Bunlardan birincisi, yani hepimizin hayalimizin öncelikle bir hayal kurmalıyız. Bu hayalimizin de peşinden gitmeliyiz. Yani her şey hayalle başlar. Yani hedefimizi belirlememiz lazım. Yine anlattım. 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık. Sizler de kendinize 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık hedefler koyabilirsiniz. Tabii ki biriniz doktor olmak isteyebilir, biriniz mühendis olmak isteyebilir. Yani herhangi bir sürü mühendislikler var. Herhangi bir mühendis dalında kendi kişisel markasını yaratabilirsiniz. Yine size tavsiyem akıllı insan kendinden akıllı insanlarla görüşür. Yani sizler de çevrenizde hep gerçekten daha akıllı insanlarla iş yapmayı, daha akıllı insanlarla arkadaşlık etmeyi düşünürseniz, planlarsanız o zaman daha mutlu, daha motive, kendi kişisel gelişiminiz için de daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani pozitif düşünce gücünü bırakmak lazım. Yani işte yok biz yapamayız hocam, yok bizde para yok. Burada kolejde okuyanların genel babalarında da para olduğunu varsayıyorum. Yani sizin için çok doğru bir yer olmayabilir bu örnek ama ben hep arkadaşlara şunu söylüyorum. Hocam sen yapmışsın, etmişsin. Şimdi bizde param var. Yani bu dediğin hepsi parayla olur. Bakın ben bugüne kadar yaptığım hiçbir işte para harcamadım. Yani çünkü sıfırla başladık. Bugüne kadar da hiç paraya ihtiyacım olmadı. Yani yanlış söyledim. Param olmadı. Paraya ihtiyaç olmaz mı? Çünkü yatırım için sürekli paraya ihtiyaç var. Fakat sizin bir projeniz varsa bu projenize ben ortak oluyorum. Melek yatırımcıyım. Bende şimdi para var. Önceden yoktu. Ama şimdi var. Eğer bu projeniz daha büyük bir proje ise bizim holding bunun için var. Yani Doğanlar Yatırım Holding'in işte söylediğim 25 tane şirkette ortaklıkları var. Daha da fazla büyük bir projeniz varsa, örneğin benim projelerim şimdi daha fazla, daha büyük projeler ama dünyada para çok. Ben onun için bir sefer para konusunu gerçekten gündemimize çıkar. Yani parasız olur bu işler. Ben diyorum ki varsa projen gel beni bul. Çünkü muhtemelen senin projenin karşılayacak bir para bende vardır. Yani bunu sizi motive etmek için söylüyorum. Türkiye'deki eğer 4 kişiden biri işsiz, gençlerimiz işsiz. Dolayısıyla sizin böyle bir okulda okumak sizin için çok büyük bir avantaj ama rakibiniz çok. Yani biz ne yapıyoruz? Rakibimizde bizim rakiplerimizi, her sektörde rakiplerimizi biliyoruz. O rakiplere karşı strateji geliştiriyoruz. Rakiplere karşı farklı olmaya çalışıyoruz. Bugün Doğutaş ya da Kelebek farklı olmasıydı. Bugün Türkiye'nin en önemli, yani 90.000 mobilyacının olduğu yerde yani ilk 2'yi, 3'ü konuşmazdı. Demek ki farklı olmak lazım. Aynı şey sizin için de geçerli. Yani ileride sizi
4 arkadaşınızdan biri işsiz olarak karşınıza çıkacak. O zaman sen niye bu işsiz tarafında olasın? Onun için senin farklı olman gerekiyor. Çünkü rakiplerin çok. Farklı olmak için de CV'ni güçlendirmen gerekiyor. Yani CV'yi güçlendirirken de işte okulumuzun bir sürü imkanları var. Müzik bölümleri var. İşte bir arkadaşımızı piyano çalarken gördüm. Yani kendinizi hep sosyal yapmanın yanında daha güçlü bir CV oluşturmanız lazım. Rakiplerinizden daha farklı olmanız lazım. Yani örneğin İngilizce biliyorum. Artık herkes İngilizce biliyor. O İngilizce bilmek yeterli değil. Yani Çince öğrenmelisiniz. Hindistan dünyanın en büyük ekonomiler arasına girecek. Hindistan dilini öğrenmelisiniz. İşte İtalyanca öğrenmelisiniz. Ya da bir mühendis olacaksanız Almanların mühendislik konusunda önemli bir yeri vardır. Almancayımızı öğrenmeniz gerekebilir. Çünkü biliyoruz ki ileride işimiz çok zor. Bu işsizler sayısı daha da artacak. Bu Türkiye'nin sorunu değil, dünyanın sorunu haline gelecek.